Tere, minu nimi on Mari. Töötan siin energiakeskuses pedagoogina, projektijuhina. Juhatan nüüd esimest korda seda karjääriõhtut, mis on uues kuues. Ja mul on väga hea meel näha, et teil on olnud väga suur huvi. Huvi ükskõik, võib-olla tekib alles. Nüüd esimene esineja on, esindab meil kõige rohkem kutseharidust ja tehnoloogiaalasid. Kaido Kreek on omandanud elektriku kutse, täiendab ennast edasi. Samuti on mööbli Tisler. Praegu töötab arhitektuuribüroos Sirker ja Mall. Nüüd ta teises osas pärast oma loo tutvustamist räägib siis rohkem, mis teda huvitab elulistes valdkondades. See, mis ta on õppinud, selle ta on otsustanud rakendada oma maja ehituse juures, siis ta tutvustab teile ise. Ma täpsemalt ei teagi. Te võite küsimusi küsida jooksvalt ka. Palun oodake, ma toon mikrofoni teie juurde. Ja võime alustada. Palun, Kaido. Tere minu poolt ka. Juhatati sisse Kaido nimi. Ja ma tegelikult, minul oli üllatus, et mind kutsuti siia. Ja positiivne üllatus oli. Ja tegelikult ma alguses kohe ei teadnud, mida öelda. Mõtlesin, oli vist nädal isegi pikemalt ei vastanud, kas jah või ei. Ja miks, sest mida siis mul on rääkida. Ja kui mul avati seda tausta rohkem, mis on eesmärk, kes on auditooriumis, miks seda tehakse, siis turgatas pähe ühe autoriteedi mõte, et ära võrdle ennast kellegi teisega täna vaid sellega, kes oli teile. Ja ma siis panin ennast positsiooni, et kus oli mina sellel ajal, kui ma läbisin keskkooli või olin seda lõpetamas. Ja mida ma tahtsin siis teada? Ega ma tegelikult eriti palju ei tahtnudki teada siis. Ei osanud tahta, kui ma praegu võrdlen ise endaga. Võrreldes sellega, mida ma täna oskan tahta. Mis on minu taust? Minu taust on keskhariduse poole pealt IT-suund Võrus. Ja sealt on mulle sisse jäänud IT-valdkonna pisik ja noh, nagu me kuulsime alguses, siis tehnika on üks tänane võtmesena. Nõrkvool kandub sealt edasi. IT on väga tugevalt seotud nõrkvoolu poolega. Pärast keskkooli mul oli ees valik nagu teilgi. Paljud teist on lõpetamas. Kolmand, neljandik. Ja paljud on esimeses gümnaasiumi klassis. See on kõige põnevam klass. Minul oli siis kaks valikut. Tegelikult üks valik oli, teine oli alternatiiv. Ja alternatiiv ei ole enamasti valik, vaid see on juba natukene sunnitud otsus. Minu esimene valik tegelikult ei olnud üldse seotud tehnikaga, kuigi ma olin põnnist peale tehnikaga läbi ja lõhki seotud ja ma tahtsin minna tegelikult keakultuuri. Ma olen seda paljudele oma sõpradele rääkinud, mul on sealt endiselt veel väike okas hinges. Ma ei saanud sinna tasuta kohale ja pujäänik nagu ma olen, kui ma tasuta ei saanud, siis see üks punkt ka ei väärinud seda, et ma läheks ja prooviks. Küll oleks keegi eest ära kukkunud, oleks ikka saanud sinna. Ma läksin alternatiivvarianti. Ja see oligi Tartu kutsekas. Ma ütlen seda rõhutatult just selle tõttu, et tänaseks on nad oma nime muutnud. See oli mulle ka üllatus. Palju uhkemaks. Tolla ajal oli kutsekas. Oli selline asi, mida pigem vaadati siukse teatava reservatsiooniga. Tänaseks on ta college. Mis college ta oli? Rakenduslik college. Nii et kui Tartu kutsehariduskeskus versus Tartu rakenduslik college, need kaks nime paneb paperile, kõlavad juba hoopis teistmoodi. Nii et rebrandimine on toimunud hästi. Ja selle valiku ma tegin enda huvide põhjalt, sest käeline tegevus on mul alati tugev olnud. Mööbli valmistamisega tegelesin ma juba põhikooli esimestes astmetes ja see oli selline loogiline valik. Natukene ma põhjensin endale seda selliselt. Nagu öeldi, kui on küsimusi, siis vahele võite küsida. Ma sain kodust minema. See on jälle üks
järgmise astme esimene klass või esimene periood või semester. Need on sellised põnevad perioodid. Ega ma esimese perioodi lõpuks ei olnud eriti kindel, kui hästi mu seal läheb. Lõpuks ma sain sellega muidugi kiitusega lõpetatud. Iga üks võtab ennast kokku lõpuks, kui vaja võtta. Paralleelselt sellega ma nüüd julgustaks teid iga kord, kui teete suuri otsuseid. Korraks mõtlema ja vaatame enda sisse, et sisetunne on see asi, mis 95% ajast ei peta teid, sest on alati teiega koos. Kui teid petab, siis on pärast teiega koos uuesti selles petuses. Ja tegelikult tagantjärgi mõeldes, isegi kui ma see pisik okas hinges on, et ma ei saanud seda, mida ma kõigepealt tahtsin, ja et sealt nii vähe puudu jäi, siis see otsus, et ma läksin alternatiiv varianti proovima ja selle tee valisin, see otsus oli õige tagantjärgi tarkusena. Sest kõik, mis on sinna peale nagu tekkinud, on tundunud õigem. Kui see, et ma oleksin täna näiteks kas personaaltreener või kehalise kasvatuse õpetaja või mine tea võib-olla sportlane mingisuguses vallas. Need alternatiivid on ju seal laual. Ja mulle meeldib see, mis ma teen täna. Ma ilmselt ei tee seda veel nii hästi, kui ma tahaks, ma teeks. Aga me kõik õpime. Seega, siis kui ma läksin sinna, siis ma üks õpetajatest ütles keskkoolis, kui ma taga kokku sain linna peal Võrus. Ütles, et nüüd sa siis hakkad hästi teenima ja varsti tuled edukana meile juttu ajama sinna klassi ette ja siis ma muigasin selle peale, mäletan seda, ma olin vennaga koos, muigasin selle peale ja tegelikult ma teadsin, et Tisleri amet, selline Tisleri amet, selline puidutehnoloogia, mida mina tahan praktikas kasutada ja rakendada selliselt, et sealt oleks minule positiivne tagasiside tulemuse näol, sellega rikkaks ei saa, kõik tahad ju rikkaks. Eriti selles vanuses. Ja ma olin selles mõttes teadlik sellest. Ja kui mul sai kutsekas läbi, siis see veendumus oli veel tugevam. Teadlikus oli samamoodi kasvanud, aga oskused olid kaasas. Täienenud oskused. See, mida ma tegelikult sinna läksin tegema, oli nendes pisikesi infokillukesi, mis mul puudus puidutehnoloogia kui tehnoloogia vastu. Neil läksin omandama, mitte seda, et ma oskaks teha kummutit või kappi või nikerdustega barokkstiilis lauda, vaid mul oli vaja seda tehnoloogilisi nüansse. Ja selle ma sain sealt. Ülejäänud on ainult sinna peale vaja ehitada. Ja edasi sealt ma jõudsin Tallinnasse. Tegelikult paralleelselt sellega ma jõudsin Tallinnasse. Ma käisin Tallinnas tööl, samal ajal kui ma Tartus õppisin. Tallinnasse jäin paikseks ja sealt edasi ma läksin, kuna selle ametiga sellisel kujul väga hästi Eestis ära ei elata, küll aga natukene teatud nüanssidega, IT-valdkonda minnes või IT-ga seotud valdkonda tagasi minnes, siis pingioperaatorid, mis on tegelikult täna hinnas, varsti teevad meie eest töö ära juba kõik CNC-pingid ja tolle hetkel hoidnud väga kuum sõna. Aga see oli asi, mida mina ei tahtnud teha, sellepärast, et see on kõik meie ümber ja ta on ajas luituv. Ja seda meil Eestis õpetatakse vähe ja pigem meister õpetab seeli. Olete seda kuulnud, kuidas omal ajal ametit õpiti? Ilmselt olete. Hakati vaikses poisis peale, sa läksid kõigepealt seeliks ja siis läksid sealt edasi järgmise astme jüngriks ja alles 10-15 aastat hiljem said sa ise valida, keda sa hakkad õpetama. Ja ega siis ka ei olnud veel kõrgelt tasemel spetsialist. Sellest kogu sellest suurest valdkonnast räägib üks hästi hea raamat, ma soovitan teile. Ma loodan, et te loete palju. Mina teie vanuses lugesin väga vähe, kahjuks. Pisikut ei olnud, ütlen mina. Kõigi tegelikult ilmselt ei olnud viitsimist või piisavalt pealakkamist. Robert Greene'i masteri, ta vist ei ole eesti keelde tõlgitud, aga ma tõesti soovitan hästi paks raamat, aga ta räägib just sellest samast, kuidas mingisugune amet
ka kunstnikud, kõige suuremate šedöövrite autorid on tegelikult ülidistsiplineeritud. Ei ole see, et jolo ja küll kõik tuleb, ei tule. Ja sealt edasi ma läksin järgmisse kutsaridusse tegelikult. Lõppes ta küll tegelikult kõrgharidusena, aga ma läksin tol hetkel, on täna ka veel Tallinna majanduskool, ma läksin sinna ootuses, et ma saan majandusliku toe kogu sellel praktilisele poolel, mis mul all on, ja läksin väike ettevõtlust õppima. Tisleri ja puutöö ja see värkstoad, kõik need on tegelikult ju ühe mehe ettevõtted põhimõtteliselt. Mikroettevõtted täna, isegi võiks öelda nanoettevõtted. Aga see vajas teadmist, mida mulle kodus kaasa ei tulnud ja ma otsustasin sinna minna. Ühel aastal järgnes teine ja teisel aastal järgnes kolmas. Ja õnneks oli see õppekava niimoodi kokku pandud, et ma sain sealt esimese kutsehariduse ja siis sain teise kutsehariduse veel. Teine oli ärikorraldus vist. Ja kõik veel aasta kaupa, ma tegin iga aasta lõputöö. Ja kolmas aasta oli siis rakenduslik kõrgharidus ärikorralduses. Turundus oli tegelikult õige nimedal. Ja jällegi tegelikult see kõik on üles ehitatud kutsaharidusel. Täna annab see kool küll ainult kutsaharidust minu teada. Me olime üks viimaseid vende, kes said sealt veel kõrghariduse. Ja see kõik tegelikult tuli millegi arvelt, sest paralleelis sellega oli töö. Aga oma valikud teid tehes teil ka tasub kaaluda igasuguseid variante. Mitte ainult see, et nüüd on ainult üks tee, et lähen, teen seda ja kõik selle ümber tuleb kuidagi organiseerida. Minul oli see, et üks töö järgnes teisele, aga selle kõrvalt ma ikkagi pigem vahetasin töökohta, kui et ma tegin otsuse, et ma nüüd jätan kooli või selle valdkonna haridus omandamata. Vähemalt tolla ajal, siis on lihtsam. Täna ei ole nii lihtne, kui ma olen abikaasa ja isa, siis need otsused on natuke tegelikult palju keerulisemad. Aga siis on lihtsam. Sa saad otsustada, et ma võtan selle prioriteediks ja kõik ehitan sinna kõrvale. Ja siis ma sain ka seda teha. Nii et siis oli üks töö, teine töö. See, mis ei toetanud parasjagu seda tehtud otsust, positsioneerisin ümber. Ja jällegi tuleb kõhutunne. Otsus, mis ma tegin siis, kui ma olin lõpetamas seda kõrgharidus seal. See oli üliraske. Mulle meeldis selles seltskonnas töötada. Aga suhtumise poole pealt ma ei saanud aksepteerida seda, mis käis vastu minu järgmiseid samme. Ja ma läksin kõrgema taseme töölt, oluliselt madalama taseme tööle. Tasus ma tegelikult kaotasin, aga jällegi tagantjärgi ma kaalusin kahe variandi vaheleks. Kõhutunne oli see, mis pani lõpuks otsustama. Kas teha nii või kas teha naa. Ratsionaalselt oleksin öelda, et no, miks sa peaksid seda tegema. Sul on hea töökoht, sul on hea positsioon. Sa saad hästi läbi inimestega, aga teed mingisugus sellise otsuse. Näed, sammult on järgmised otsused tulnud sinna peale. Mida vanemaks saate seda keerulisem on teha sellised otsused? See on minu õppetund. Ma usun, et väga paljude puhul on see juba omandatud õppetund. Ja lubage endale neid otsuseid senikaua, kuni need otsused on lihtsad. Nii, ja nüüd jõuame tänasesse päeva. Elekter, tehnika. Läks aastat mööda ja tööalaselt ma tundsin, et see töö, mida ma teen, vajas täiendavat sisendinfot, täiendavat teadmist, et minu töö oleks lihtsam, et ma ei kulutaks tarbetult aega ja ei kulutaks tarbetult raha oma töö tegemisele. Ma läksin õppima järgmist kutsaharidust. See küll jäi pere staatuse pisut muutumise tõttu tol hetkel pooleli, aga see on täna parandamisel ja see on energeetika valdkond. Ma olen nüüd natukene sunnitud siduma, ma arvan, et ma olen sunnitud siduma ära tehnika ja elektri. Ma küsin teie käest, kas te teate mulle öelda kohe puusalt tehnika vidinat või tehnikat, mis ei puutu kokku elektriga. Puusalt ei tunnud. Tegelikult need on. Aga 99,9% ta puutub kokku. Nii, nüüd on
pealkiri seotud sisuga. Nüüd võime lobisema hakata. Jällegi kogu see otsus tol hetkel, kui ma läksin kas akadeemilist kõrgharidust omandama või mida isegi praktilist kutsharidust, sest et tegelikult nad ei ole kas praktiline või akadeemiline. Jällegi kõhutunne viis õige otsusini lõpuks ja kõik see, mis sinna tagantjärgi oli õige. Jällegi tagantjärgi tarkusena. Sellega ma tegelikult tänasesse päeva jõuangi. Ma oli siin pikk vahe. Ma elektriala õpingud lõpetasin, jätsin pooleli, ütlen julgelt välja. Niimoodi, et mul ei teha ainult lõputöö ja praktika. Ülend indelik korras ja sellega parandamisega ma nüüd täna tegelen. Seega kunagi pole hilja. Ja õppejõud vaatsid mul otsa ja muigasid ja ma muigasin vastu ja ja nii need nii-öelda tered said tehtud see aasta. Esimene 20 minutit on möödas. Minu tutvustus sai läbi. Kas teil on küsimusi? Ma teen otsa lahti lihtsalt soojenduseks. Kuuled huviga. Mina kuulasin ka huviga, aitäh. Ja see on nüüd päris pikk tee, mis sa oled käinud ja kus sa selle julguse said, et uuesti õppima minna? Et ma saan aru, et see on päris suur samm olnud sinul. Et uuesti lõpetada midagi ära või... Ega seda julgust tegelikult ei olegi sellisel kujul, nagu ei eksisteeri seda julgust. See on... Ma ei saaks öelda, et see on julgus otsustada, aga pigem tahe lõpetada poolikud asjad. Ma tegin siin mingi hetk väikese revisioni viimase 10-15 aasta peale ja sealt koorusid välja mingisugused mustrid. Ja need mustrid ei olnud mulle meeldivad. Ja selleks, et mustrid parandada, on vaja palju vaeva näha. Kui on mingi muster inimesse tekinud, siis seda on väga-väga keeruline ümber muuta. Mõned ütlevad, et see on isegi kuni 100 päeva, et pisikene muster harjumuses muuta. Ja ma püüdsin hakata kõige meeldivamast asjast pihta. Mul on vaja tegelikult jõuda mingisugusele tasemele eesmärgina. Kui me räägime nüüd projekteerimise valdkonnast kui sellisest või ehituse valdkonnast. Ja ma tahtsin hakata seal pihta siis. Ja see tundus mulle kõige lihtsam. Et ma hakkan sellest pisikest asjast pihta, mis tegelikult nõuab järgmise aasta jooksul või kahe aasta jooksul mul mõni 100 tundi võib-olla. Ja mulle väga meeldib see mõte, et ma ise olen vahetanud ka just iluti tööd, töötasin teadlasena viimastel aastatel ja otsustasin, et tahaks õpetada, tahaks proovida õpetamist. Ja kusagil väiksest asjast peab nagu alustama, sellega ma olen väga nõus. Kas on vahepeal mingid küsimusi tekinud? Paistab, et mitte, siis liigume edasi. Liigume edasi. Teema sisusse natuke rohkem. Ma vaatasin seda õppekava või seadusesse määrusesse kirjutatud trükkimusta, mille järgi ka mina omal ajal pidin õppima. Kuigi ütlen tõega välja, et 30% nendest terminitest seal ei jõudnud toona minuni. Kas ma ei kuulnud neid või neid ei räägitudki. Või mul lihtsalt puudus piisav huvi. Aga elekter kui selline alustaks võib-olla energiast. Elekter Täna meil räägitakse väga palju, ma olen täiesti veendunud, et ühegi kõrvad ei ole jäänud paitamata sellest infost, et meil on 4-kordsed elektriarved, energiaarved. Mõned räägivad energiaarvetest ja tegelikult õigem võib-olla olekski rääkida energiast kui sellisest. Ja ma soovitaks teil jällegi lähtuda energiast kui tervikust. Ilmselt teile on minust oluliselt paremini see teada täna. Ilmselt mõnes töös füüsikatunnis olete pidanud sellele küsimusele vastama, mis on energiajäävuse seadused. Ka see klõps siin tegelikult on üks suur energiaring. See hakkab sellest, et ma lähen, keegi on kasvatanud kuskil mingisuguse taime. See on muundunud keemilisest energiast minu aiamalt üles korjatud jõudetu füüsilise energiaga minu omandiks ja siis ma söön ära, siis ta läheb keemilisest energiaks jälle füüsilisest energiaks ja ma klõpsutan sedasi. Ja see klõps kõlab siin puhas energia, minu kineetiline on vist see õige nimi. Keemilist energiast meie tänane sissejuhataja ja võõrustaja oskab rääkida palju rohkem kui mina. Ja see klõps, mida kui ma ei eksi, ma teen nüüd võib-olla lubamatut reklaami,
on meelde jäänud, et Berker on reklaaminud enda lüliteid fenomenaalse klõpsuga. Et ainult Berkeri lülitid klõpsuvad seda moodi, nagu nad klõpsuvad. Keegi isegi rääkis, et see väidetavalt on patenteeritud. Nagu Harley Davidsoni sumbutist välja tuleb müra ja Subaru Impreza mootori helid ja kõik muud sellised natukene veidrad asjad. Ja see klõps, mida mina siin füüsiliselt tekitasin õhku kõlama, see energia, mis siin helilailetena levis, see omakorda on pannud põlema siin täna omajagu valgusteid. Terve korrus on jah, elektriga seotud. Et eksponadid on pärast sees, ka võite uudistada. Et ma ei hakanud seda sellesse valdkonda viima. Huvi korral lähete koju ja klikite YouTube'is mõned videod. Võite seda kohe ka teha, kui liiga igavaks tahe. Päris põnevaid asju on täna näha. Hõljuvad magnetid ja... Mis on ka täna tegelikult ülioluline ja eluline sellepärast, et Kanada vist tuli hiljaaegu välja teavitusega, et nad püüavad kahe linna vahel esimest leviteerivat rongi liikuma panna. Ja Musk tegeleb sellega. Nii et jällegi tehnika ja elekter. Antud olukorras siis elektromagnetid, mis energiat üldises mõistes kokku hoiavad, sest rattad, rööpad, kõik see on hõõrdumisel kaduv energia, aga leviteerivad, seal ju hõõrdumis praktiselt polegi. Ja miks on see, mida ma olen tänaseks omandanud, mulle kasulik olnud? Ja miks sellisel viisil kasulik? Et nagu ma ütlesin, ma teen täna, olen tegev töiselt sellises valdkonnas, mis mul väga meeldib. Ja seal on üli suur arenemisvõimalus. Ja enne siin juttu puhudes küsis kuraator mult, et mis sind köidab, et mis paneb siin nagu liikuma. Siis ma vastan teile sellele küsimusele, et see on pinge. See on pinge selle ees, et sa oled natukene teadmatuses, aga sul on alati võimalus olla järgmine kord parem selles, mida sa teed. Ja kogu see kadalipp, mis võiks olla kadalippu nimel, esimene, teine, kolmas kutsaridus, need on nüüd päädinud sellega, et ma olen selle kõik rakendanud. Ma tolle hetkel küll ei teadnud, et see siin ei välja jõuab. Olen rakendanud majaehitsus, nagu sissejuhatus vist kõlas. Ja suure osa sellest ma olen tegelikult saanud ainult pluss poole peale kirjutada. Et on keeruline olnud, aga see, et kogu mööbli planeering ma olen saanud algusest lõpuni läbi mõelda. Ise ka disainida osaliselt. Küll see ise disainitud mööbel on selline asi, mis maksab nii palju, et sellega tegeled tagant järgi, siis kui kõige olulisem asjad on tehtud. Ja elekter. Kogu elektrilahendus. Ma olen alguses peale saanud selle ise jällegi võiks öelda disainida. Seal on küll olnud kaasas insenerid, need, kes on minust märksa kõrgemalt haritud ja märksa targemad, mitte ainult sellepärast, et nad on kõrgemalt haritud, vaid sellepärast, et nad lihtsalt on minust targemad. Ja siin kohal jälle tähelepanek, ärge karke küsida nõu. Kui ma oleks selle kõik tahanud ise ette võtta, ma oleks võibolla jõudnud sinna maailma, ma oleks kellegi leidnud, kes oleks selle teooria ja minu tehtud töö ka pannud ilusti paperile oma algirjaga, aga see poleks õige olnud. Ja elektriga on selline asi. Elekter tapab. See tõttu ei tohi elektrit alahinnata. Ma mäletan oma lapsepõlvest ühte aega, kus teadmatusest
ja Õõnesärgis sündinud sõber mul ronis elektrikappi. Sellepärast me mängisime peitust. Ja see oli kõige peidukam peidukas. Ja ma ei ole kindel, kas ta on elektriala inimene, aga öeldakse, et elektromasid ei puutu. Ja ta võiks öelda on õnnesärgis sündinud. Ja ma ise samamoodi elektriga puutusin kokku päris pisikeses nooruses, see jäi mulle meelde. Õnneks suure ehmatusena ja mitte terve elu paistvate tagajärgedega. Seega, kui teil on vaja elektriga kokku puutuda mingisuguses olukorras, siis puhtalt sellest, et te olete põhikoolis, kes mäletab põhikoolist elektriala. Just. Aga tegelikult sellest ei piisa, et põhikoolis ja ka tegelikult gümnaasiumis nüüd käib see sama kursus läbi. Sellega kokku puutunud olete. Ma liidan siia juurde ühe asja. Teil peab olema väga tugev huvi. Sellisel juhul võin ma öelda, et kogu see teadmine, mis te olete saanud, kui te olete hästi seda omandanud, põhikoolist ja keskkoolist, kellele sobib rohkem gümnaasiumist, elektri valdkonna kohta, siis väga, väga pinnapealsel tasemel sellest on täiesti piisav. Et mitte sattud ohtu. Ja teha lihtsamaid elektri töi. Ei tohi teha. Aga sellest on piisav tegelikult. Elektri ei ole nii keeruline. Aga tuleb olla väga ettevaatlik. See on üks kõige ohtlikumaid valdkondasid. Puidutöötlemise kõrval muidugi. See aeg, kui mina õppisin, siis oli puidutöötlemise sektor kõige suuremate tööõnnetustega sektor. Täna ma ei tea, täna vist ehitus. Nii, soovis küsida. Ja ei, mul lihtsalt jäi kummitama, et mis siis tegelikult juhtus selle sinu sõbraga, et sai ta kõrvetada või? Ta sai elektrilöögi, sest et tegelikult see oli maha jäänud asutus, varemed, aga ja seal kapis ei oleks pidanud olema elektrit üldse sees. Aga õnnetul kombel oli ja ta sai sealt, ma ei mäleta mitmenda astmepõletuse, aga see oli nii õnnelik õnnetus, et elektrivool läks sisse tal käest ja tuli välja rinnast vist. Et ta läks ühe käega vastu, kui ta sinna sisse ronis ja vastu korpust läks ringkerega ja elektrivool läbis teda ainult kuni ringkereni. Ilmselt oli see selgitus, mida tema mulle arstide interpretatsiooni järel ütles. Ja tagajärjeks olid tugevad armid. Õnnelik õnnetus. See on täiesti õnnelik õnnetus, jah. Ja muud häda ei olnudki, minu teada ja tema enda teada tolle hetkeni. Ja täna paraku ei suhtle temaga, see oli lapsepõlve hea sõber. Kui vahepeal ei ole tekinud küsimusi, mul on kogu aeg küsimusi. Et sa nüüd vahetasid eriala, eks ole, aga miks? Mina mäletan seda miks küsimust oma tõusin püsti, siis te näete mind ka. Et mina läksin alguses õppima keemiat ja õppisin 2 aastat, sattusin väga huvitavasse loengukursusele, mis rääkis rakubioloogiast. Ja kuidagi see lektor rääkis nagu sellise kirega. Ma otsutsin eriala vahetada, mul õnnestus saada väga heasse laborisse. Ja läks hästi isegi kolme aastaga, sain ma kõik ained tehtud ja lõpetatud. Minul oli nagu see teine inimene oli see, kes mind väga, väga motiveeris või see, kuidas tema rääkis sellest alast, see väga paljus. Mis on sinu miks? Miks sa vahetasid? Ma siin tooks jälle ühe raamatu pealkirja välja, on Start with Why. Soovitan jälle. Väga hea raamat. Ja see väga haakub selle küsimusega. Minu miks ilmselt on iga kord tulnud minu enda seest.
miks ma tahtsin minna kehakultuuri, sellepärast, et mul olid eeldused. Miks ma tahtsin minna distleriks õppima, sest mul olid eeldused. Küsimus on siin teil. Ära näha. Mõni ei suuda seda elu lõpuni endas ära tunda, aga seda lõb otsida. Milles sa oled hea või üle keskmise hea, ma julgeks öelda. Ja varem viidatud raamatus on seda ka väga põhjalikult lahatud. Väga põhjalikult, sest no tõesti raamat on. Aga see, et sul on miski, millest sa arvad, et sa oled hea, või millest teised arvavad, et sa oled hea, see on ainult jäämäe vee pealne tipp. See alumine osa, mis seal on, see on rajutöö, distsipliin ja selle saavutamine on tegelikult see, mis on edu võti. Mitte see, et sa oled milleski hea. 1% või isegi vähem on neid inimesi, kes on milleski hea, et ainult tänu sellele õnnestub neil selles konkreetses valdkonnas läbi lüüa niimoodi, et ta on, võiks öelda, maailma kuuluseks. Ja noh, sellega kaasneb muidugi ka teatav rahaline ka, boonuseks, aga kui sa oled milleski hea, siis sealt alles hakkabki töö. Ja ma täna arvan, et siis kui mul on pensionipõli, siis ma ilmselt istungi oma värkstoas ja teen seal sellised asju, mida ma tahan teha. Aga pigem mitte enne, sellepärast, et elu tahab elamist ja õhtul tahaks süüa ja võib-olla tahaks kinos käia ja täna juba saab jälle kinos käia. Ja see elektriala tuli jällegi sisemisest vajadusest. Nagu ma ütlesin, ma tol hetkel, ma ei olnud küll, kus ma töötasin, ma tegelesin eri lahenduse palkmajade tootmisega. Kuna palkmajad on elektri poole pealt natukene keerulisemad kui on tavalised majad, kuhu sa lihtsalt lähed ja teed soone sisse ja paned kaabli sinna ja tõmbad mördi järgi ja korras, peidus. Siis ka palkmajade puhul on see teistmoodi. Ette valmistada, see tuleb läbi mõelda ja minul jäi tol hetkel, mul küll teadmised olid, aga need teadmised olid pindmised ja selle tõttu läks mul väga palju olulist aega tööl selle peale, et igat pisi asja juurde õppida just sel hetkel, kui mul oli vaja seda juurde õppida. Muidugi see on mul olnud kogu aeg protsessis kaasas, et tuleb kogu aeg õppida, eks? Iga päev kojumines pead olema killukese targem. Alati see ei õnnestu midagi, aga see oli see kreedo ja sealt see tegelikult vajadus tuli. Ja vajadus sai, miks ta ei pooleli? See on ka natukene selles mõttes näljakas, et ta ilmselt natukene selle tõttu jäi tol hetkel katki, et ka vajadus kadus ära. Mul ei olnud tol hetkel seda lõpetamise vajadust liiga suurt. Ja muidugi tõuge teiselt poolt oli pisipere tõttu ja siis oligi raske otsus lihtsalt tulema. Kui see vastas su küsimusele. Jaa, muidugi. Nüüd ma olen lobisenud ära 20 järgmist minutit natukene peale ja ma võib-olla tooks nüüd sisse selle teema, mida ma tahaks natuke üle libiseda. See sama, millest ma rääksin, ma mingisugust siukest juba luitunud katset teile teha ei taha. Vaadake kodus, oma ajast või uneajast. Enamasti vaadatakse uneajast. Ja, aga sul oli mingisugune väljakutse meile? Mul oli üks ülesanne. Nagu öeldakse, kui vaatus alguses on püss seina, siis vaatuse lõpus võib pauku kuulda, eks? Täiesti eluline küsimus. Elust enesest. Ja miks ma selle sama teadjamate poole küsimise välja tõin enne? Ärge kartki küsida, kui te küsite, siis teid aidatakse. Samamoodi, kui te koputate uksele, siis uks avaneb tavaliselt. Siis sellist vidinat olete te näinud ilmselt kõik.
Neid on ühtesuguseid, neid on teissuguseid. Ja see on nüüd puhtalt elektriga seotud. Ja tegelikult ka tehnikaga, mitte ainult elektriga, tehnikaga ka. Sest kui mul ei oleks huvi ja uudishimu tehnika vastu, see on nüüd üks eeldus, siis ilmselt ma ei oleks seda ülesannet lahendanud. Ma nüüd ütlesin lõppu ette ära, ma lahendasin selle lõpuks ära, aga et kummutada seda ettekujutust, mis tolla ajal, kui mina läksin kutsekasse kutsekoolide suunas oli, et kutsekoolid on natukene siuke, no kui mina olen ülikoolis siin, siis kutsekoolid on kuskil siin. See oli hästi välja pidudel. Ma sellest nagu põhjalikumalt ei räägi, aga see tuli korduvalt välja pidudel. Jõuate sinna, näete, püüdke näha mustreid. Mina nägin seda mustrit võib-olla natuke liiga ilja, aga võib-olla hea, et ma liiga ilja nägin. Ehk kui mul ei oleks huvi ja ma ei küsiks enamus kohtades miks, nagu mult küsit, siis ma ilmselt ei oleks seda lahendanud. Mul oleks see probleem lahendamata jäänud ja mul oleks see probleemi lahendamata jätmine olnud umbes varasemate ennatlike otsuste tõttu võib-olla isegi, ehk siis jälle minu enda tõttu, kulu umbes 1500 eurot. Ja miks ma tahan rõhutada just seda, et alati ei tähenda kõrgelt haritud või kõrgelt haridust omandanud inimeste poole pöördumine seda, et sa ootad, et ta on insener, ta teab sust rohkem, ilmselt teabki. Aga kui praktikat on vähe või huvi on vähe, siis ei pruugi olla arati targem. Ja selle lahenduse saamiseks ma kõigepealt pöördusin tootja poole. See on täiesti lihtne kahepoolu selline lüliti. Kahepoolu on sellepärast, et tal on kaks klahvi. Neid on kolmeseid, neid on üheseid, aga see pole oluline. Oluline on see, et siin on selline triibukene. Mina tahtsin spetsiaalselt sellised triibukesi. Ma tahtsin neid triibukesi sellepärast, et triibukesed on... Ma ei tea, kellel on kodus sellised lambid, kui tule kustu panete, siis pimedas ta natuke kumab. See on huumlambike, mis siin sees on. Siin all on üks hästi vähe hõõguv lamp. Ja kuna mina ei tahtnud päris traditsioonilist lahendust koju, siis see huumlambike tegi mul paksu pahandust. Kes on kokku puutunud elektriskeemidega? Tegelikult peaks kõik käed püsti tõusma. Ma arvan, et me kõik oleme kokku puutunud. Jah, tegelikult peaks kõik käed püsti tõusma. Ma teen väikese skeemi siia. Kes on sellist tingmärki näinud? Nüüd hakkavad juba käed rohkem tõusma püsti. Kes on sellist tingmärki näinud? Kes on sellist tingmärki näinud? Ta võib olla ka selline. Just. Ja skeem on lihtne. Mul on siin selline asi. Ma isegi ütle, mis ta on. Te peaksite teadma. Nii. See töötab paremini. Mul on selline asi. Ja siis on selline asi. Kes tahab öelda, mis see on? Ja, see on lihtne, väga triviaalne. Siin tegelikult on väga palju elemente puudu. Ja ma nüüd panen siia juurde.
Ütle meile korra uuesti, mis see siis on, mis me näeme. Me näeme jooni. Te näete siin tavalist lampi. Meil on ring ja rist on keskel. Jah. See on lamp. See on tavaline lamp. Valgusti tegelikult, korrektselt öeldes. Valgusti. Nii. Ja siin all on lüliti. Ja see sama pisikene lambikene siin sees. On siia seotud sellises sahelasse. Ja see lambikene, kui te aru saate, millest, miks ma rääkisin enne, et kõik peab olema tervik, eks? Ka elektris on kõik tervik. Sa pead ahel ära sulgema. Siis sa saad alles seal kätte selle, mida sul sealt vaja kätte saada. Ehk energia liikumise. Ja see osa siin on nüüd see pahalane. Ja kuna minu süsteemis oli siin vahel üks karp, jälle väga triviaalne, tegelikult ta ei ole päris selline, aga siin on üks karp, kust tulevad signaalid sisse, lähevad signaalid välja. Ehk siin on loogika moodul. Ja kui ma siit lülitan, panen selle kinni, siis tegelikult, mis siin toimub? Ahel sulgub. Ja mis selle lambiga saab? Kui ahel sulgub. Valgustis saab päike. Eks? Aga, kuna mul on siin selline vigur, selline loogika moodul, siis see läheb natuke keerulisemaks. Ja jällegi ma toon siia sisse see, et küsige alati miks ja kui teile on piisav huvi, siis jõuab lahenduseni. Ma pöördusin tootja poole. Minul kõik oli korras. Multimeetriga testisin ära. Klõpsu tegin. Valgust ei tulnud. Klõpsu tegin. Valgust ei tulnud. Proovisin ühte pidi, proovisin teist pidi, proovisin kolmandat pidi. Ei tulnud. Läksin tootja poole. Tema peaks ju teadma. Tema valgusti või lüliti tootja poole, mul pöördusel on mõtet. See on nii lihtne skeem, mis ma sealt ikka küsin. Aga põlema ei läinud. Ja tootja uuris. Ei saanudki mulle vastust. Võigi mul tootja esindaja. Ma päris tootja nii ei jõudnud. Nii suur tootja, et selle tootja poole pöördud, siis kirjale ootad vastust 2 kuud. Mul ei olnud 2 kuud. Minul ta ei põlenud. Ja kui ta ei põle, siis valgust ei saa tuppa. Ja küünla valgel täna keegi elada ei taha. Liiatigi mul juba ette maja siis vastu. Ma ei saa seda kodu kindlustada. Ja lõpuks, mis oli lahendus? Kas keegi pakub, mis on lahendus? Kui ma panin siia asemele, tavalise lüliti. Siis lamp põles. Aga kui panin sellise lüliti, lamp ei põlenud. Need, kes vähegi elektriga rohkem kokku puutunud, need, kes on robootikas käinud, need, kes on skeemidega mingisuguses muus keskkonnas kokku puutunud, need ilmselt saavad aru, et see on siuke, mis teha nüüd siis? Kõik on ju õige. Oskab keegi pakkuda. Minul läks selle läbi närimiseks töö ja pere kõrvalt umbes 2 nädalat. Ma arvan, meil läheb veel kauem. Jah, ma usun ka. Sellepärast, et miks? Ma arvan, et tegelikult kui ma annaksin selle lüliti kellelegi näpu vahele, siis ma olen veendunud, et teie seast on helgemaid päid kui mina. Päris veendunud olen. Tuleks mõne päeva pärast võibolla tagasi ja näriks läbi selle. Piisavalt intrigeeriv ülesanne ja kui on küsimus vajaduses ja piisava suvis, siis pole probleemi. Aga algus sai sellest, kuna siin on loogika moodul vahel,
Kes teab, kui palju on meie pingesüsteem? Elektripingesüsteem. 115 volti? Ei. 230 volti? On kuulnud keegi milleski sellist nagu 230 volti? Jah, poisid taga noogutavad. Ja. Siis lahendus sai algus sellest, et tegelikult siit läheb läbi. Miks ma tahtsin seda süsteemi? On see, et tavalises lülitussüsteemis käib selle lüliti tagant läbi see sama 230. No see on päris suur. Inimesele, kui ei ole rikkavoolu kaitset vahel, päris ohtlik. Mina tahtsin, et seal käiks väiksem vool läbi. Pinge oleks madalam. Siit läheb sellesse lülitisse ja ainult korraks. Kui me räägime tavalisest lülitist, siis siia läheb vajutud käima. Ja senikaua, kui lamp põleb, senikaua vahel on suletud ja kogu aeg on siin vool sees. Antud olukorras käib klõps ja vool kaub ära. Lüliti on pingestamata. Ja seetõttu on tal ka tegelikult, et seda moodulit siin kaitsta, loogika moodulit, käib siit läbi 50 volti. Lisaks sellel on mu võimalik seda kõike programmeerida. Ma võin panna magamistoast põlema vannitoa tule, kui ma tahan. Ja vannitoast panna põlema lastetoa tule, kui ma tahan. Ilma, et ma hakkaksin juhtmeid ümber tõstma. Ja kõik see käib programmeeritavalt siit seest. Mul piisab lihtsalt soft lahti võtta, tõsta sealt otsad ümber, salvestada ära, korras. Lähen magamistuppa, vaen lasteta tule kustu. Ja kuna siin oli huumlambike, siis see huumlambike rikkus ära signaali. Ja see oli võibolla mikronite küsimus. Mikrosekundite küsimus. Ta rikkus ära signaali ja ei lülitanud siin seadmes õiget kontakti kinni. Saad sa seda nüüd ümber sõnastada? Ma ei tea, kas meil mõte jõuab lihtsamaks sulle järgi. Sõnastades on see, et see loogika moodul siin on hästi paljude kontaktidega. Mina siit lülitist lülitan ainult signaali. Ja siin loogika moodulis sees. Kontaktid vastavalt sellele, kuidas mina olen programmeerinud neid, lülitavad kas kinni või lahti, kinni või lahti. Aga selleks, et see moodul ise läbi ei põleks ja seal kogu aeg ei oleks vaja mitte vajalikus kohas pinge peal, selleks on seal mikrosekundite vältel toimuvad lülitused. Ja kuna see huumlambike siin, see tuli tegelikult välja ühest sellest tuhande leheküljelisest juhendist, selle sama loogikamooduli juhendist. Ja seal öeldi, et ma pean siin igale poole vahele panema kondeka. Kes teab, mis on kondekas? Kondensaatorist teab keegi midagi. Teie arvutite trükkplaadid on neid täis. Kondensaatori oleks pidanud vahele panema, et seda signaali siin ühtlustada. Kondekas on selline asi, mis kogub ennast voolu täis ja ühtlustab kogu seda signaali seal. Kui on voolu kõik, see kondekas, teatud kondekad, ühtlustavad seda signaali. Ja kuna see tahtis, siis loogika moodul tahtis saada puhast signaali, siis see takistisin. See sama siksak, mille peale aina vähem inimesi noogutas. See takisti segas ära selle huum, kuna huumlambi ees peab olema takisti, sest et siit käib kogu aeg vool läbi. Aga see peab olema hästi hõrn valgus, mitte selline nagu sealt strobost tuleb. Siis see takisti rikkus signaali ära ja jutt käis mikrosekundites. Lõpetuseks olge uudishimulikud. Kui ma ei oleks piisavalt uudishimulik, minul oleks see väga kalliks ennud maksma. Aitäh teile! Suur tänu Kaidole. Aitäh teile kuulemast. Kas on tekinud mingid lisaküsimusi veel? Soovite mingid mõtteid vahetada? Tõske käsi. Kas tööalaste valikute õpingute kohta? Minu ees on null kättemerd. Ma ei näe ühtegi kätt, kahjuks. Aga mitte. See on kaks varianti. Kas ma olin piisavalt põhjalik küsimus vastatud või olin piisavalt igav? Et see kedagi ei puudutanud. Kaido, sa oled väga põhjalik, aitäh. Ma tänan teid ka kuulemast. Järgmise korra esineja selgub nädala pärast. Vaadake meie kodulehte. Suur tänu meie toetajale, Tallinna linnale. Aitäh!